Goodemorjes. Kjlien bät bäta, ekj jleich daut. Een kjlien bät oppjewoakjt. Dankscheen, Willy, fa ons Leiden en de Leeda. Vondoag kaun ekj mien Dietsch practicen, soo ekj frei mie doatoo. Ekj doo mie sea brow, daut ekj noch Dietsch kaun. Oba ekj jleew, daut woat 90% Dietsch sennen un 10% woaren de enjelsche Wieed veleicht somewhere nenfaulen. Oba ekj weet daut, bat nu weet jie aul 10% Enjelsch, soo ekj jleew, jie woaren aula vestonen kjennen. Ekj hop weens. Dit es een sea wichtjet Thema fa aule Menschen. Un fa mie especially, wäajen ekj haud daut ieescht emol nich kunt vestonen, nich? Soo, ekj well aunfangen met een kjlien bät sajen von wäajen waut mie daut wichtich es. Ieescht emol, aus ekj een kjliena Jung wia, ekj woss opp een poa Joa en Canada, en Winkler, Canada. Un wie kunnen noch kjeen Enjelsch, dan deeden miene Elren Tapes horchen fa Enjelsch lieren. Un daut wia de Bibel, wua de Bibel deeden opp Dietsch, von Dietsch no Enjelsch äwasaten. Un dan kunn ekj daut horchen. Un dan doa räd daut dan von de Enj von de Welt un fa ons wudd jerecht woaren een Dach. Un ekj weet, bloos mie grult daut bloos sea. Un soo von kjlien aun, ekj hab sea Angst jehaut fa stoawen. Un wan mien Läwen nich wudd toom Enj komen, waut dan? Ooda waut wudd dan passieren? Un soo, ekj wudd Dreem han doaräwa un ekj wudd bloos Angst sennen fa eene lange, lange Tiet, even aus ekj oppwaussen deed. Ekj weet noch, aus ekj 6 Joa oolt wia, dan leech ekj em Bad un deed ekj bäden. Wie deeden dan emma, dee Tiet, deed wie emma Unser Vater sajen or something like that. Ekj weet nich, daut wia een opp Huachdietsch een Jebäd, waut wie deeden emma ver schlopen gonen sajen. Ekj hab daut vejäten aul, waut daut es. Ekj weet nich mea, aus ekj daut vestonen kunn, oba ekj kunn daut utwendich. But nu daut, aus miene Mame ieescht nopp jinkj, wie wieren unjen em Kjalla bennen, dan weet ekj daut noch, ekj haud Angst toom schlopen gonen. Un ekj proowd nich schlopen to gonen, wäajen wan ekj wudd schlopen gonen, waut ekj Angst fa wia, daut ekj wudd de Nacht opp eemol stoawen, dan wudd ekj nich Tiet han jehaut toom doonen, waut emma doa fält to doonen, ea ekj stoawen deed. Un soo dan weet ekj noch, ekj bäd to Gott, aus een 6 Joa Jung, daut wan hee mie wudd von de Enj von de Welt raden, dan wudd ekj fa am schaufen, dan wudd ekj fa am läwen. Un dan äwa däm sie ekj schlopen jegonen. Ekj weet nich, woo lang daut jedieet haft, oba dan spieed sikj daut soo, daut wia eene lange Tiet, oba es jlikj waut jewast. Un dan, aus ekj oppwaussen deed, dan haud ekj doavon vejäten, nich, daut ekj to Gott säd, ekj wudd fa am läwen, wan hee mie wudd raden von de Enj von de Welt. Ekj bäd, daut wudd nich en miene Tiet sennen, daut es waut ekj bäden deed. Un dan, ea ekj en de Jugend wia, dan weet ekj noch, ekj deed opp een Hupsbad lijen met mien Voda toop aum Sindach. Daut wia dan de Dach, wua hee dan tus wia un nich schaufen deed, dan wia wie opp een Hupsbad bowen un dan, daut wia hia opp een Trailerpark en Texas, krakjt doa, wua de Lotro Office nu es, doa wia ieescht emol een groota Trailerpark. Ekj weet nich, wäa weet daut noch aula, doa een Trailerpark wia? Bloos een poa Stekj. Jo, daut wia veleicht en 97, daut Joa. Un dan kjikj ekj no Hecht, aus de Oostkreien, doa see dan huach en de Loft romfleajen deeden, bloos met de Flichten soo op un staut dan bliewen deeden bowen. Un dan weet ekj noch, hee säd bloos opp eemol, hee säd, hee wenscht, hee wia de Voagel, een von de Oostkreien, een von de groote Väajel, waut doa fleajen deed. Un fruach ekj, wuarom? Dan säd hee, dan wudd hee nich brucken duren aun wua hee wudd sennen opp Enj sien Läwen, wäajen dee hauden nich een Seel, ooda dee wudden nich Himmel ooda Hal han, un hee wudd nich brucken doamet schwoa han. Hee säd daut nich en soo väl Wieed, hee säd bloos, dan wudd hee nich brucken duren aun, wan hee stoawen deed, wua daut han jinkj. Un daut es aules, waut wie doavon räden deeden. Un daut wia, daut hab ekj, ekj hab weinich een Dinkj jehoolen, oba soone Dinja aus daut hab ekj een Dinkj jehoolen, aus ekj jinja wia. Dan wort ekj ella, un dan jinkj ekj en de Jugend nenn, un dan hab ekj gaunz vejäten von waut ekj Angst, well, ekj sie noch emma Angst, oba dan läw ekj fa mie selfst. Un ekj daut aules soo to Sied to schuwen, doa nich aun to denkjen, nich proowen aun to denkjen. Un äwa däm dan wull ekj mie befrieen, dan deed ekj mie noch deepen loten. Un dan wia ekj aul een bätren Mensch. Ekj proow weens sea een bätra Mensch to sennen. Un ekj jleich miene Mumkje sea un daut wia een Christ un ekj wull uk sennen. Un ekj deed daut aula met de rajchte, ekj deed daut nich toom befrieen. Ekj wull een Kjint Gottes sennen. Bloos ekj schauft doa sea no. Ekj must doa sea met schaufen, wäajen wan ekj nich oppaussen deed, dan wudd ekj nich fa am läwen. Na, dan weet ekj noch nom Befrieen, dan, ekj haud noch de Feelinj, sie ekj opp irjent, kjenn wie daut weeten? Ekj feel mie soo aus ekj haud waut missing wia. Ekj weet nich, woo see daut opp Dietsch sajen, oba something feelt sikj mie soo wia nich doa, waut miene Frind hauden, waut dee fa Gott läwen deeden. Eemol fua wie opp een Stap un dan säd ekj to de Mumkje, ekj jleew, ekj weet nich, waut et es. Wäajen waut ekj nich gaunz soo oppjespiet sie, wäajen de goode Norecht, soo aus miene Frind sent. Un säd see, waut es daut? Un säd ekj, well, ekj sie bloos nich gaunz soo, ekj doo nich soo leicht roaren aus miene Frind un ekj doo nich soo leicht, mie jeft daut nich gaunz soo väl, ekj wia nich gaunz soo weakj, daut es waut ekj daut saul sajen, aus miene Frind wieren. Okay, well, daut haft gechanged. Nu sie ekj dee, waut een Baby es, wan daut ieescht soone Dinja aus dit kjemt, dan nu kaun ekj daut vestonen. Soo, daut es nich soo jewast. So, how about you? How about ons? Hast du die ever soo jefeelt? Wundren, sie ekj opp irjent een Kjint Gottes? Es een Parent, es een Voda ooda eene Mame, es daut nich eent von onse jratste, wichtichste Dinja, waut wie haben, daut wie wellen een Dach aula toop sennen, nich? Daut es waut miene Mame ieescht emma säd. Hee säd, doo schmock sennen to diene Breeda un Sesta. Ooda wan ekj goastrich wia, dan säd see daut, daut wie wellen een Dach aula toop sennen em Himmel. Daut haft see mearere Mol jesajcht. Un ekj wudd sajen, krakjt soo fa ons vondoag, wie feelen ons uk soo daut. Wie wellen een Dach haben, onse Kjinja sellen aula toop met ons em Himmel sennen. Oba dan wist wie daut noch nich. Ooda stoawen. Es daut uk bloos een Idee, waut wie proowen to Sied to schuwen? Wie weeten, daut kjemt noch, oba vondoag es Mondach un ekj well doa nich aun denkjen, nich? Ooda vondoag es Friedach, ooda daut es de Weekend un daut well wie fa eene aundre Tiet loten. Ooda hast opp eemol waut jehaut, wua du dicht bie Doot best jekomen, veleicht een massen Accident jehaut, ooda hast opp eemol Weedoag somewhere un fangst aun to grubblen, waut meent dit, nich? Un dan opp eemol woat daut sea bosich opp iernst. Dan fangt eena doamet aul aun to denkjen, ekj weet, wäajens ekj deed soo daut. Dise Doubts, waut eena haft, dise Froagen, waut eena haft, kjemt wäajen dree Dinja. Ekj well dree Dinja oppnämen, wäajen waut dee oppkomen doonen, noch mol. Un daut es, waut von ons wie duren, es daut soo es, daut wie Kjinja Gottes sent, wäajen wie kjennen nich trigjdenkjen aun eene Tiet, wua wie haben Gott aunjenomen. Wie haben daut nich kloa, wanea ooda wua ooda es daut even aul passieet. Some Menschen, dee haben daut, nich? Dee wudden sajen, dit Joa, disen Dach, un ekj wia hia soo, ooda ekj wia doa soo, un ekj weet daut noch krakjt. Oba een Deel von ons haben daut nich. So, daut es eene Reason, wäajen waut von ons met daut strugglen doonen, wäajen wie kjennen daut nich trigjdenkjen to de Tiet. Un daut es nich important, daut wie kjennen trigjdenkjen to de exact Tiet. Wie woaren doa lota noch met mea von räden. De jratste Point es, daut wie wausen doonen, daut wie noda un noda un noda komen. Daut es waut daut schaufen deit. Even wan wie eene Tiet haben, wua wie Gott aunjenomen haben, un wie daut krakjt aun dän Dach noch denkjen kjennen, even dan, waut doa opp iernst important es, es daut ons Läwen daut wiesen deit un daut wie noda un noda no Gott komen. Numma twee es, wäajen wie haben emma Struggles met jewesse Sinden, waut wie haben. Wie haben Gott aunjenomen, wie sent to Licht jekomen, oba wie haben emma Struggles met jewesse Sinden, waut wie haben. Dit es een grootet. Un dit es een, waut een Deel Menschen met kjamfen doonen. Eena jleeft, eena saul dan perfekt sennen, ooda nu woa ekj perfekt sennen, nu woa ekj 100% sennen. Un daut es oba nich soo. Un dan, wan eena faulen deit, un wie doonen, un ekj doo noch, dan froacht eena sikj, es daut opp iernst jewast? Numma dree, wäajen waut wie noch mol lieren doonen, es, wäajen ons es oajch jelieet wia. Soo, ekj weet nich, most likely, aule onse Mennoniten Kultua von ieescht emol, onse Elren un äare Elren, es daut jelieet, eena kaun daut nich weeten. Un daut es nich rajcht. Daut es von somewhere hinjawäajes es daut mol oajch jeworden, wäajen daut es waut de Katholiken uk sajen doonen. Daut es von wua wie fuatkomen deeden. Ieescht emol dan wia daut bloos kathoolsch aules. Un doa wia daut, wua eena deed von een kjlienet Baby aunfangen jetauft worden. Un dan must eena Jelt tolen fa jieda Sind waut eena deed. Un doll goode Dinja doonen, un doll Jelt tolen, un de mea Jelt du tolen deetst, de bätre Chance wia daut, daut du en dän Himmel nenn kjeemst. Un daut es von wua wie aus Mennoniten von loos kjeemen. Menno Simons, dee jleewd daut nich soo, un doawäajen Menno Simons es waut wie, wäm wie deeden foljen rut von de Kultua von de Catholics. Oba somewhere hinjawäajes sent wie wada een kjlien bät dolla trigj no dee Mindset jegonen, daut wie kjennen daut nich weeten, wie kjennen bloos hopen. Un dan, aus ons uk jelieet worden, een Deel von ons, daut wie kjennen nich selfst studieren, nich? Oba wan wie studieren doonen un wie bloos läsen doonen, de Buak es gaunz voll. De Bibel es gaunz voll assurance of salvation, daut wie daut weeten kjennen, daut wie daut kjennen weeten, aus wie jerat sent, ooda daut wie Kjinja Gottes sent. Soo, ea wie nengonen doonen, wie woaren een Deel Varschen derchgonen. Un ea wie nengonen doonen, ekj well mie motten spooden, daut wie kjennen een kjlien bät noch no waut Varschen kjikjen, sajcht mie soo. Wiels wie sellen een Dinkj vestonen kjennen, un daut es, wie kjennen nich onse Erleesunk kjeepen ooda earning. Woo sajcht eena daut opp Dietsch? Jie woaren mie motten halpen. Vedeenen, jo. Ekj wist daut, oba jo, dankscheen. Dit woat twee Wäaj gonen. Ekj well junt noch mol froagen, dan mott jie mie halpen un soo. Daut es bäta aus wan bloos eena räden deit. Ieescht motst daut vestonen, daut du kaust diene Erleesunk nich vedeenen. Un wan die daut soo jeit aus mie, du weetst daut aul. Du hast daut aul 151 Mol jehieet, nich? Oba wan die daut soo jeit aus mie, daut jinkj en een Ua nenn, aundre Ua rut. Wan somebody mie ieescht emol wudd jefroacht haben, even 6 Joa trigj, waut emma, aus eena sikj daut vedeenen kaun, ekj wudd sajen, no, daut haben see mie aul jelieet, ekj kaun daut nich vedeenen. Oba krakjt dan uk noch, wudd ekj seenen miene Erleesunk to vedeenen. Ekj feel mie soo, aules waut ekj deed, haud to doonen met waut ekj miene Erleesunk vedeenen deed. Un daut wia sea schwoa, een sea schwoaret Läwen. Wan du selfst proowen deist, diene Erleesunk to vedeenen, Himmel to vedeenen, Vejäfnis vedeenen, daut woat een sea drocke, schwoaret Läwen sennen. Daut es nich soo aus daut saul sennen. Soo daut well wie vestonen, ea wie nengonen doonen, wäajen wan wie daut nich vestonen doonen, dan woat ons daut nich gaunz Senn moaken. Wan du daut nich jleewen deist, daut eena daut nich vedeenen kaun, dan meent daut nich väl, daut weeten, daut eena kaun Assurance haben, daut eena Gott sien Kjint es. Wäajen wie woaren doawäajen noch emma sträwen, om daut selfst vedeenen, un daut schauft nich soo daut. De Erleesunk, daut es een Gift. Gow? Daut es een Gift. Daut es ons jejäft worden. Erleesunk. Oba wie haben de Entscheidunk to moaken, aus wie daut woaren aunnämen. daut licht aun ons, daut auntonämen, ooda wie kjennen doajäajen schaufen, ooda wie kjennen daut aunnämen. Soo, wie woaren nu enne Bibel nengonen un seenen, waut Gott sajen deit. Von wua, nich waut Willy sajen deit, daut wie kjennen daut weeten, oba waut Gott sajen deit. Na jo, wie nengonen dan, ekj denkj doa bloos aun, mie es daut mea interessaunt, woo opp Dietsch wie dan sajen, om eene Bloom vetalen, nich? Ekj weet nich, aus jie daut enjeworden sent, oba de Dietsche, dee jlikjen emma met soo derch een Bosch to vetalen, ooda rom een Bosch to vetalen. Un opp Enjelsch doonen see nich gaunz soo sea aus daut. Soo, aus ekj studieren deed, even bloos de Wieed finjen, waut daut meent, daut, woo wie daut jlikj äwasaten, assurance of salvation. Un wie haben nich sea väl Wieed doafäa, oba opp Huachdietsch wudden see sajen, Heilsgewissheit. Ooda Sicherheit der Erlösung. Soo wudden see opp Huachdietsch sajen. Oba opp Dietsch, weetst du, woo wie daut sajen dan? Kaun eena daut weeten? Dan weet wie, von waut wie aule räden. Dan, wan jie soo oppjewossen sent aus ekj sie, dan kaun eena daut weeten, dan weet eena aul, von waut ekj räden doo, nich? Eena säd mol to mie, daut, wan de Prädja romdriewen deed, doa opp dän Hoff nopp kjeem, daut wia aules bloos Smalltalk, waut hee ieescht säd, woo deit daut Eems? Dan wist eena daut, okay, dit meent nich von Jeistlichet vetalen, oba daut must eena weeten, un daut, eejentlich, hee haud mie daut jesajcht, ekj wudd daut never jewist haben. Ekj wudd bloos jesajcht haben, ah, de Graus wia fein un soo wieda. Anyway, nu woa wie en waut Varschen kjikjen. Ekj haud uk opp Dietsch. Mott sennen, daut waut, mott sennen, daut schaufen deit von hia, wan nich, dan woat Corey daut von doa hinjen doonen. Okay, daut es äwa Roasch. Woa wie noch eemol proowen. There we go. Good. Corey, do you want to turn those two lights off close to there? Kjlien bät bäta to seenen. Soo, de ieeschte Varsch, wua wie kjikjen, es Reema 14. Kjenn jie daut soo selfst läsen, ooda jie kjennen metläsen, ooda ekj wudd junt uk encouragen, daut jie wudden dise Schreftstäd dolschriewen un daut selfst äwaläsen von dän Nomeddach ooda ieeschten Tiet. Daut sajcht hia, "For all who are led by the Spirit of God are children of God." Dee, dee von Gott sienen Jeist jeleit woaren, sent Gott siene Kjinja. Soo, wie ons doa nenloten, dee von sienen Jeist jeleit woaren, sent siene Kjinja. Woo sitt daut, wan eena dän sienen Jeist haft? Woo lat daut? Daut es dan de question, nich? Daut sajcht, dee, waut sienen Jeist haben, dee waut met sienen Jeist jeleit woaren, daut sent Gott siene Kjinja. Okay. Soo, doa haben wie nu de Woarheit, daut sent Gott siene Kjinja. Okay, woo sitt daut dan, wan eena von dän Jeist jeleit woat? Ekj kaun bloos von miene Erfoarunk sajen, waut daut, no waut sikj daut feelen deit ooda loten deit. Un daut es een Kloppen ooda een Knocking, waut eena feelen deit en eenem sien Hoat. Daut es, wan eena een Conviction feelen deit, wan eena waut oajch jedonen haft, daut eena eenem daut leet deit. Daut es Gott sien Jeist, waut en eenem sien Hoat dan schaufen deit. Ieescht emol, ea ekj daut kloa haud, ekj weet nich, waut daut mott sennen, to Licht jekomen wia, veleicht. Es ekj wia äwajeschoten, woo ekj daut soo sajen. Wesse von junt lachen, wesse dan nich, ekj weet nich, veleicht kjenn jie daut nich, oba dit sent wie, ekj sie äwajeschoten. Un mie freit daut, wäajen ekj haud de Woarheit jeseenen. Un wan ekj de Woarheit ieescht jeseenen haud un jefeelt haud un vestonen haud, dan moakt daut Senn. Soo, ieescht emol, ea ekj de Woarheit wissen deed, fa mie selfst, dan haud ekj uk een Kloppen. Even dan deed de Heilje Jeist aun mie schaufen. Un daut wia fa de domme Dinja, waut ekj deed. Daut wia fa de Trubbel met Sind, waut ekj haud met Lost. Daut es een von de jratste Sinden, waut ekj haud un waut ekj dollste met strugglen deed. Met Pornografie un soone Dinja aus daut. Daut wia daut jratste, nich? Schmeekjen un drinkjen, ooda soo waut, waut de Dietsche soo to hoolen haben, daut jratste Sind es, daut wia nich soo sea mien Trubbel, oba ekj haud dise vestäakjende Sind en mie bennen met Lost. Un daut wia, wua de Heilje Jeist sea met schaufen deed. Un ekj kjrieech Sicht doaräwa, aus ekj toom Licht kjeem. Oba daut deed nich met doa opphieren. Soo, nu haud ekj Sicht äwa met mien Lost un met miene schlajchte Jedanken, waut ekj haud. Nu haud ekj Vejäwunk jefungen, oba weetst waut? De Jeist, dee schauft dan emma. Dan opp eemol, dan saut ekj hia buten em Truck benn un sach ekj doa een Frint nengonen, enne Kjoakj nenn, ooda rutkomen, ekj hab vejäten. Un dan foll mie daut bie, oh, ekj hab mol jestolen von dän. Daut wia mol 5 Dolla, ooda waut emma daut wia. Sea weinich, oba daut bothad mie sea. Un dan funk mie daut aun to bothern. Oba ea haud ekj doa nie nich aun jedocht, wäajen dan haud ekj de groote Dinja, waut ekj noch aun schaufen deed. Soo, daut es waut et loten deit, wan eena jeleit es von dän Heiljen Jeist, von Gott sienen Jeist, daut es de Heilje Jeist, dan deit eena dee Kloppa aunhorchen. Dan deit eena daut hinjaraun gonen, oba daut es schwoa, daut es nich leicht. Daut es krakjt daut Jäajendeel, waut onse Natua well doonen. Un wan wie daut doonen, wie woaren emma, emma Säajen seenen un feelen, wan wie dän Jeist woaren hinjaraun gonen. Oba daut woat emma daut schwoaste sennen, daut woat emma de schwoare Wajch sennen. Ekj woa nich doa gonen dit Mol en dise Message, oba aus ekj met dän äwareen moaken deed, dan haud wie, daut wia eene wundavolle Tiet. Un hee haud et nie nich jewist, daut ekj von dän jestolen haud. Oba daut wia mie sea schwoa, daut to doonen, mie doa hangonen, Vejäwunk froagen un dän daut sajen. Soo, daut es waut et loten deit. Dan woa wie no dän näakjsten Varsch gonen. Ekj woa et opp Enjlisch läsen un dan opp Plautdietsch äwasaten un jie kjennen et opp Dietsch läsen, wan jie wellen. So you have not received a spirit that makes you fearful slaves. So wie woaren doa krakjt opp kjlien bät stell hoolen. Jie haben nich een Sklowenjeist jekjräajen, daut jie junt ferchten motten. Soo daut es waut ekj haud, ea ekj bekjieet wia. Ekj wia sea angst. Un daut es waut et loten deit. Oba wan eena Gott sien Jeist haft, dan brukt eena nich Angst haben, brukt eena nich mea Forcht haben, wäajen ekj sie Gott sien Kjint. Daut es aul passieet. Wie kjennen daut weeten. Un dan daut näakjste sajcht daut, you received God's Spirit when he adopted you as his own children. Now we call him Abba, Father. Opp Dietsch sajcht daut, wie kjennen am nu nanen, dee haft ons aunjenomen aus siene Kjinja un wie kjennen am nu nanen Voda, leewa Voda. Opp Dietsch sajcht daut Voda, leewa Voda, oba opp Enjlisch Abba, wie sent daut nich jewant, daut es daut original Wuat, woo daut jeschräwen wort, un daut meent Papa. Wie sent nich jewant Gott nanen Papa, nä? Oba daut es waut hee sajcht. Nu kjenn wie am Papa nanen, wäajen wie sent siene Kjinja. Nu, wuarom wudd et enne Bibel jeschräwen woaren, wan dit nich soo es? Daut sajcht, wie haben Gott sien Jeist jekjräajen, aus hee ons aunnämen deed aus siene Kjinja. Daut sajcht nich, daut wan du jestorwen woascht, dan woa wie mol seenen, aus du woascht Gott sien Jeist kjrieen un aus hee die woat aunnämen. Daut sajcht, jie haben daut jekjräajen, you have received. Daut sajcht opp Dietsch, jie haben een Jeist jekjräajen. Nich, jie woaren een Jeist kjrieen. Daut es waut mie rutstäakjen deit von dise Varsch. Un wan wie Kjinja aunnämen doonen, wie haben hia een poa Famieljes enne Kjoakj bennen, waut Kjinja aunjenomen haben. Un ekj weet, wan wie wudden Kjinja aunnämen, wie wudden de Kjinja sajen, du best mient. Wie wudden to de Kjinja sajen, wan wie feine Elren sent, leeftolje Elren sent, dan wudden wie sajen, du best krakjt soo goot mien Sän ooda miene Dochta, aus waut miene aundre Kjinja sent, wan eena aundre Kjinja haft. Daut es waut eena wudd wellen haben, nich? Ekj jleew, aule von ons wudden Kopp ducken un sajen, jo, daut es waut ekj wudd doonen, wan ekj een aunjenomnet Kjint hab, du best krakjt soo goot mien Kjint aus de aundre Kjinja sent. Un ekj wudd wellen haben, dee saul daut sea kloa weeten. Wuarom? Wäajen wan dee daut nich jleewen deit, wan dee daut nich weeten deit, dan woat, ekj weet nich waut daut dan woat fa een Kjint woaren, nich? Wan daut Kjint daut nich aunnämen deit, daut hee opp iernst Kjint es, dan woat hee sien Läwen lang läwen, soo aus wan hee nich opp iernst een Voda haft, ooda daut eena dän sien Voda es. Oba weetst waut, wan wie schlajchte Elren sent, nich leeftolje Elren sent, un ekj hab Jeschichten jehieet von ieescht emol, woo Menschen haben Kjinja aunjenomen, wäajen see musten, ooda doa wia bloos een Kjint aunjebrocht worden, opp een Deastoap ooda waut emma. Un de Elren haben dee aunjenomen, oba nich opp iernst. Daut es noch emma de aunjenomen dee jewast. Un daut sent oba Menschen, daut sent fälahauftje Elren. Wie haben een Gott, waut doa perfekt es, waut doa gaunz leeftolich es. Hee es Leew. Hee es nich bloos leeftolich, hee es Leew. Hee deit nich soo daut. Wan hee sajcht, hee haft die aunjenomen un wie sent Gott siene Kjinja, hee meent daut. Wäajen hee es perfekt. Daut näakjste Varsch, Reema 8, Varsch 16, sajcht: De Jeist selfst jeft onse Jeist daut Zeichnis, daut wie Gott siene Kjinja sent. Soo hia wada, en de Bibel, de Woarheit sajcht, daut hee jeft ons een Jeist, un daut es Zeichnis fa onse Jeist. De Jeist selfst jeft onse Jeist daut Zeichnis. Waut meent Zeichnis? Opp Enjlisch es daut een testimony. Daut es een affirmation. Wan eena waut sajen deit, ekj hab soon grooten Fesch jekjräajen bie Texoma Lake jistren, dan fält eenem Zeichnis, nich? Dan fält eenem noch eena, waut doa bie steit un sajcht: "No, ooda, jo, daut stemt", nich? Daut es een Zeichnis. Daut es eene Garantie. Soo hee sajcht, de Heilje Jeist selfst jeft onse Jeist daut Zeichnis. Dee deit daut affirming, confirming, daut wie Gott siene Kjinja sent. Wie haben een Jeist en ons bennen, un wan wie Gott siene Kjinja woaren, dan kjrie wie Gott sienen Jeist. Dan kjenn wie daut weeten, daut wie sent Gott siene Kjinja. And this is what God has testified. He has given us eternal life, and that life is in his Son. Gott haft jesajcht, daut hee ons eewjet Läwen jejäft haft, un daut Läwen es en sienen Sän. Soo, hia wada, hia sajcht et nich, daut hee woat ons eewjet Läwen jäwen. Hee woat nich, hee haft. Wan wie daut aunnämen doonen. Wan wie daut bloos fa ons selfst läsen, dan wan wie daut soo aunnämen, aus wan wie daut toom ieeschten Mol hieren doonen, ooda toom ieeschten Mol läsen doonen, doa sajcht daut, daut hee ons eewjet Läwen jejäft haft. Un daut Läwen es en sienen Sän. Mie es daut interessaunt, daut sajcht, daut Läwen es en sienen Sän. Wie denkjen, Läwen es, wan et apoat waut es von Gott, nich? Wie jleewen, Läwen es bloos something, waut wie haben un waut Tieren haben un waut de Plaunten haben. Oba Läwen es Jesus. Jesus sajcht, hee es daut, de Wajch, daut Läwen un de Woarheit. Jesus es daut Läwen. Daut es met Prinzip, oba daut es, fa mie es daut interessaunt. Jesus es Läwen. Läwen es nich bloos en am, hee es Läwen. Un dan go wie no 1. Johanes. Hia sent een Deel mea Varschen. Un ekj mott oppaussen, daut wie nich too lot doonen, aus dan woa ekj lot sennen fa mien second. Ekj mott noch een Sermon doonen no dit, soo ekj mott scheen, daut ekj aun Tiet sie. 1. Johanes 5, wan jie de Bibel haben, daut doa han dreien. 1. Johanes 5, daut es meist to latst en de Bibel. Varsch 12. Whoever has the Son has life. Whoever does not have the Son does not have life. Wäa Gott sienen Sän haft, haft Läwen, un wäa Gott sienen Sän nich haft, haft uk nich Läwen. Varsch 13. Ekj woa daut opp Dietsch läsen. Dit schriew ekj junt, daut jie aun Gott sienen Sän jleewen, daut jie weeten, daut jie daut eewje Läwen haben. Soo, nämt mie Tiet un doot daut selfst läsen hia, wan jie Huachdietsch läsen, ooda wan jie Plautdietsch läsen kjennen. Wuarom schrift hee ons dit? Hee sajcht, ekj schriew junt dit, soo daut jie, oh, hee, Numma eent, to wäm schrift hee dit? Wäajen hee sajcht, ekj schriew junt dit, soo daut jie kjennen weeten. Soo, to wäm schrift hee dit? Hee sajcht, dee aun sienen Sän jleewen doonen. Soo, de question hia es, doo wie jleewen? Sie wie dee aunjenomen Kjint, waut daut opp iernst werkjlich aunnämen deit, daut wie Gott siene Kjinja sent? Wan wie jleewen doonen, dan schrift hee ons daut, daut wie daut kjennen weeten, sajcht, daut jie weeten, daut jie daut eewje Läwen haben. Soo, hia wada, hia sajcht hee nich, daut jie woaren eewjet Läwen kjrieen. Hee sajcht, daut jie eewjet Läwen haben. Daut meent, daut es aul passieet. Wie haben daut. Wan daut nich hia bennen jeschräwen deit, ekj wudd daut nich jleewen. Wan daut nich en diene Bibel jeschräwen deit, dan sust du daut nich jleewen. Oba wäajen daut hia bennen jeschräwen deit, woa wie daut jleewen. Wuarom woa wie nich? Wäajen Ongloowen, nich? Wie wudden jleewen, well, daut hab ekj mie nich vedeent. Mott ekj wada een bät no David kjikjen, jo, vedeent. Doawäajen doo wie daut nich jleewen. Daut es wäajen waut ekj daut nich jleewen deed, wäajen ekj hab mie daut nich vedeent. Un ekj weet daut, wan du daut noch nich weeten deist, ekj well junt daut nu sajen, du hast die daut uk nich vedeent, daut eewje Läwen. Moakt kjeen Sense, nich? Wie sent vebroakne, sindje Menschen un daut hee ons eewjet Läwen deit, daut moakt bloos nich Sense. Un soo daut brukt sea groote Gloowen. Daut brukt een Gloowen, soo aus kjliene Kjinja, nich? Dee jleewen Dinja, wan dee daut waut sajen deit. Wan daut uk nich Sense moaken deit, oba dee woaren daut aunnämen. Daut es woo wie daut sellen aunnämen. Nu sent wie noch een Buak bennen, Kolossa 2, Varsch 13. Wua wie wada fa ons selfst läsen. Jie wieren to eene Tiet jeistlich doot. Daut wia mie. En june Sinden, en june fleeschliche Natua. Oba Gott haft junt derch Christus toom Läwen jebrocht. Hee haft ons aule Sinden vejäft. Hia well wie een kjlien bät bloos aun daut latste Poat kjikjen. Hee haft ons aule Sinden vejäft. Okay, hee sajcht wada nich, ekj woa june Sinden vejäwen aun dän Dach. Ooda ekj hop, dee woat june Sinden vejäwen. Hee sajcht, hee haft ons aule Sinden vejäft. Nu sent wie en Johanes 5, 24. Dit sajcht Jesus selfst. Soo, dit es root, wäajen daut en de Bibel es daut, wäajen Gott, Jesus daut selfst sajen deit. Woa wie opp Dietsch läsen, wan ekj opp Dietsch, wan ekj nich Dietsch kaun. Hee sajcht: "Ekj saj junt de Woarheit. Wäa mien Wuat hieet un doarom jleeft, dee mie jeschekjt haft, haft daut eewje Läwen un kjemt nich en een Dootjerecht." No. Haft daut eewje Läwen un kjemt nich en daut Jerecht, oba es von Doot toom Läwen jekomen. They will never be condemned for their sins, but they have already passed from death to life. Oba es von Doot toom Läwen jekomen. Soo, wie sent aul von Doot toom Läwen jekomen, wan wie dit aunnämen doonen. Reema 8, Varsch 1. Ekj well een kjlien bät oppbakjen, wäajen een Dinkj waut ekj vejäten deed, waut mie sea wieetvoll es, es dise Varsch, Johanes 5, 24. Opp Enjelsch, doa sajcht toom latst, sajcht daut: "They will never be condemned for their sins, but they have already passed from death to life." Doa sajcht daut, wan ekj daut jlikj äwasaten doo no Dietsch, sajcht daut: "Jie sent aul von Doot toom Läwen jekomen." Soo daut, wan ekj froag noch mol Menschen de Froag: "Wanea fangt eewjet Läwen aun?" Un ekj jleew, daut fangt dän Dach aun, waut wie jleewen doonen, waut wie dit aunnämen doonen, fangt eewjet Läwen aun. Wäajen dan hab ekj mien Läwen dootjemoakt. Mien Kjarpa, miene schlajchte Natua dootjemoakt, dan fangt eewjet Läwen aun. Un daut jeft mie soone Freid. Wäajen, jie weeten daut noch, woo sea ekj mie grulen deed, toom stoawen, nich? Daut eewje Läwen fangt fa mie aun, rom 2017, jleew ekj, wia daut, aus wan mien eewjet Läwen aunfangen deed. Ekj weet nich, aus jie aufjenstich sent, oba ekj hab eewjet Läwen. Un ekj woa fa emma un emma un emma läwen. Un daut näakjste Doot, waut doa nu komen deit, es een sea leichta Doot. I mean, ekj saj daut, oba ekj mott veleicht oppaussen, ekj woa veleicht sea angst sennen. Daut kaun sennen. Oba ekj frei mie toom stoawen, toom daut ekj kaun bie Gott sennen. Oba daut eewje Läwen, daut haft aul aunjefongen en mie. Daut haft mie gaunz omjedreit, un soo aus ekj läwen doo, onen daut ekj proowen deed, wäajen ekj dit jleewen doo. Doawäajen es daut soo sea important, daut wie dit selfst fa ons jleewen doonen. Ons Tiet, daut rant kort. Soo, waut well ekj noch schwind sajen? Soo, du brukst die nich wundren, wanea hab ekj daut aunjenomen? Haud ekj daut aul aunjenomen? Talt daut, aus ekj 6 Joa oolt wia, daut ekj daut dan aunnämen deed? Daut es nich de rajchte Froag. Ooda frajchst du die selfst, stemt daut, aus ekj mie jetauft wort, dan doa un soo, doa en Mexiko, ooda wua emma daut wia, wäajen dan kunn ekj daut noch nich soo rajcht vestonen, es daut jelich? Daut es nich de rajchte Froag. De rajchte Froag fa mie un die vondoag es, doo wie vondoag jleewen? Doo wie vondoag onse Trust opp Jesus jäwen? Wäajen ons Trubbel es, wie jleewen, daut dän sien Doot aum Kjriez es nich jenuach fa ons. Wie jleewen, wie motten noch selfst waut to doonen un wie kjennen nich. Un daut brukt een Deel Gloowen, daut to jleewen, daut waut, wan Gott sajcht opp däm Kjriez, dit es foadich, wan gaunz toom latst sajcht hee, dit es foadich, dan wia daut foadich. Daut es soo leicht, daut es soo eefach, doawäajen doonen dee Menschen nich jleewen. Oba daut es nich leicht. Daut es eefach. Dise goode Norecht es sea eefach, daut wie daut bloos brucken aunnämen. Oba daut es nich leicht, wäajen daut meent, daut wie motten ons selfst deemootjen, ons ieejnet Läwen hanlajen un Gott sien eewjet Läwen aunnämen un dän siene Vejäwunk aunnämen. Veleicht woa ekj näakjstet Mol motten de äwaje Varschen. Ekj hab mea un mea Varschen. Dise, waut wie vondoag han derchjegonen, dee han daut sea kloa rutjebrocht. Daut hab ekj nich, oba de Bibel deit daut sea kloa rutbrinjen. Un doa sent noch väl mea. Soo, wan jie nu de Kjoakj wellen de Varschen weeten, ekj kaun junt dee lota schekjen. Wan jie mie bloos weeten loten, dan wudd ekj sajen, dan saul jie selfst gonen unja een Boom setten, gaunz fa junt selfst, dan dise Varschen mol äwaläsen. Un daut mol fa junt selfst aunnämen. Ekj hop, dit es een Troost jewast fa die, wan du doamet Trubbel hast met Duren, aus du een Gott sien Kjint best. Doot daut aunnämen. Un wan wie daut aunnämen doonen, ons Läwen woat daut wiesen, daut wie daut han. Daut kjemt, wan wie daut aunnämen doonen. De Siech äwa de Sinden, waut wie met strugglen doonen, daut kjemt, wan wie daut ieescht aunjenomen han. Aundasch, dan woa wie bloos wada, emma wada, emma wada hanfaulen, wan wie daut nich aunnämen doonen. Soo, wie bäden, ea wie dan von hia gonen. Dankscheen, Gott, fa dien Wuat, daut du daut soo kloa jemoakt hast en dien Wuat, daut wie kjennen diene Kjinja sennen. Dankscheen, daut du een Gott best, waut leeftolich es, daut du nich changen deist von een Dach no dän aundren, soo aus wie noch mol doonen to onse Kjinja. Oba waut du jesajcht hast, daut blift. Dankscheen, daut wie de Bibel noch han, daut wie daut kjennen brucken aus de Woarheit. Wan doa sent soo väl veschiedne Lieren un Dinja en de Welt, waut Menschen ons wellen lieren, oba wie brucken bloos no dien Wuat kjikjen un daut aunnämen fa ons selfst. Dankscheen fa dien Gift, waut du ons jejäft hast. Daut du ons Jesus jejäft hast. Daut wie kjennen erleest sennen, daut wie daut kjennen weeten. Ekj bäd, daut jieda eena hia vondoag daut wudd kjennen aunnämen, fresch, wan see daut aul ea wisten, oba daut kjennen fresch aunnämen. Un daut jleewen, un daut von hia wieda, daut onse Staupen uk doa nu woaren loten, daut wie daut jleewen doonen. Dit bäd wie en dienen Nomen. Amen. Jie sent entloten, ooda veloten, ooda woo emma daut mott jesajcht, nä? Entloten, nä? Goot, dankscheen.